Plismon Puw, mae pawb yn ei nabod o. Plismon Puw, yn cadw heb y bro. Plismon Puw, mae pawb yn ei nabod o. Plismon Puw, yn cadw heb y bro. Helo na. Mae'n bora prysur heddiw ydwch chi. Di, dwi wedi bod yn rhedag I dipyn o bobman yn y pentra bora ma'n barod. Halwys I fod Lottie Humphreys bora ma ddech chi, ar hen Lottie, mae'n teimlo'n rhyw arbennig iawn bora ma nag oedd. Felly ddidis I, a baswn i'n mynd draw I nôl I Tabledi hi, o'r fferyllfa iddi. Mr. Caldora, y fferyllydd sy'n paratoi'r Tabledi yn y fferyllfa, wrth gwrs. Sy'n sodwch fi. Ta. Na ni. Pan nes I mewn, dim ond Mrs Owain a'i mab Puw oedd ymlaen I. Wel, bora da, Mrs Owain. Bora da, Huw, sna chi'ch dau. O, ddim yn rhy dda heddiw ma na I ofn Plismon Puw. Mae Huw drian di gadoli'r gwddw, mae di colli lais y byn hyn. Di colli dy lais, ngwashi. Hei, gwranda fan, lle gollis di o? Dwi'n gwybod. Sa chdi'n medru cofio, de? So yma'r goll fan, oes e? Na fo, di Huw di gweld y doctor, mae'n siŵr do? O, do. Fi oedd Doctor Meirig heibio I gael golwg yna fo, do. Dim byd mawr o'i le, medda fo. Dim rhaid fo aros yn gwely na dim byd fel na. Lot o'na fo gwmpas, medda fo. Dwi wedi cael prescription I nhw ffisig iddo fo. Na fo. Diolch, Mr Caldora. Rwan, ta faint ydi hynna? Dim byd o gwbl I blant bach yn y fe. O, diwcs. Neis cael rhywbeth am ddim, tydi? Rwan, ta Huw adra ni ti cael cymryd y ffisig yma. Hwyl rwan, Plismon Puw. Hwyl fawr chi, Mrs Owain. Hwyl ti Huw. Riam. Sda chi, Mr Caldora. O, bore da, Plismon Puw. A be fe dra'i neud I chi bore? Gwndwch fan, mae gen I prescription fa mae chi oddi wrth Lottie Humphreys, ia. Siamar ein Lottie y dyddiau yma. Mae'n ddrwg ddech chi, ond mi gafodd ryw bwlb a chryfad bore yma, lle nath I ofyn I mi ddod ar prescription lawr I chi, lwch. Fe gymeru ffrein dipyn bach o amser i'w gwneud, cofiwch. Felly, gnewch eich hunan yn gyfforddus yn fan hyn, a fe air cefn. Na fo ta, diolch yn fawr, Mr Caldora. Diolch yn fawr. Na fo. Iwad, sbiwch ar y tabledi yma. Ma' nhw'n edrach, fatha da, ynde? Ia? Neu losin, ynde? O, nid dyna da nhw. O, na, I'm o bell ffordd. Ddwch chi be? Sa chi'n cymryd rhai o'r rhain, pan da chi ddim I fod, ia? Sa chi medru mynd yn sal iawn, ddwch chi. Fel ddigwyddodd Iona Lewis, lwch. Gwydwch, mae gen I ryw 5 munud bach tra bod Mr Caldora yn paratoi'r tabledi I Lottie, ynde? Mi na I ddeud hanas Iona Lewis a'i brawd bach Geraint o chi. Ond ta, fel hyn mae'r stori'n dechrau. Roedd Iona wrth I bodd efo pethau da. Roedd hi'n gwario pob dim a goch o'i ffres pocad ar y bethau da. Doedd dim iws i'w mam geisio deud wrthi hi nad oedd pethau da yn dda I gyd. Dyla ti fwyta mwy o ffrwytha! Bydda pregad I mam, ond troedd thrwyn I fyny am na Iona bob amser. Bydodd am nad I pydru dracs! Bydda'n deintydd yn rybyddio, ond na, doedd Iona ddim yn fodlon gwrando o gwbl. Taid oedd hoff berson Iona yn y byd I gyd, oherwydd roedd taid fatha Iona wrth I fodd efo fferins o bob math o chi. Sioclad, minches, taffi, licorice, roedd taid yn nabod I fferins. Un prynhawn, roedd taid wedi rhoi pecyn anfarth o daffys meddal Iona. Roedd Iona wrth I bodd yn darllen I chomics ar y llawr ac yn cnoi taffys swyddog, melyn, bendigedig. Cyn bo hir, o taid wedi syrthio I gysgu a dechreuodd Iona flino efo'i chomics.
gwylodd dabledi taid yn ei potal fach ar ben y teledu. Edrychodd i o'na ar y botal a'i hysgwyd. Oedd hi'n hoffi sŵn y tabledi'n rhiglo gwmpas. Roedd ceuad y botal yn anodd i'w agor, ond yn y diwadd, llwyddodd i o'na i agor y botal led y pen, a thywall llon dwrn o dabledi amryliw i'w llaw. Aeth hi draw at taid, a oedd yn dal i gysgu, a gofyn efo, be di rhain, taid? Ond roedd taid yn dal i gysgu, ydych chi, ac yn rhy drwm i glyw i glywed llais bach i hwnna. Edrychodd i hwnna ar y tabledi eto, a'i ogleo nhw. Oedd ddim llawer o ogla arnyn nhw, a felly dyma hi'n rhoi llond llaw ohonyn nhw yn ei lle. Doedd hi ddim yn hoffi blas nhw gwbl, ddech chi. Ac fe aeth hi allan i'r gegin i nôl glasiad o ddŵr i'w golchi nhw lawr. Roedd hi hwnna newydd wneud rhywbeth gwirion iawn. Aeth hi nôl i'r ystafell fyw i ddarllen ei comics, ond ar ôl tipyn, dechreuodd hi deimlo'n gysglyd iawn. Roedd hi methu'n lan a chadw ei llygad yn gorad, a peth nesa, fe oedd Iona ar ei hyd yn cysgu'n drwm. Ond ta, yn lwcus i Iona, ar ôl tipyn, fe ddaeth hi brawd Geraint i mewn. Fe wylodd ei chwaer ar y llawr, roedd Geraint isio chwarae. Oedd wedi cael llon bol ar chwarae yn yr ardd ar ei ben ei hun, felly ceisiodd o ddeffro ei chwaer. Ti dona, Iona, deffra. Iona, deffro. Dwi eisiau chwarae. Ond oedd dim sôn bod Iona mynd i ddeffro. Iona? Doedd Geraint ddim yn dallt beth oedd yn bod. Felly, mi aeth o draw at taid a dechrau gweiddi arno fo. Ond roedd taid yn dal i gysgu'n drwm. Taid, deffrwch. Mae rhywbeth yn bod ar Iona. Taid! Doedd Geraint ddim yn gwybod be i wneud. Roedd ei fam o allan yn siopa, a fyddai dad i'm adra o'i waith am sbilan. Ond yn sydyn, fe gofiodd am rhywbeth. Os byddwch chi mewn traffarth neu wedi cael rhyw fraw, gweld damwain tan iladron, deialwch naw, gwasgwch naw, besu, gwasgwch naw, a daw help draw atoch chi. Os oes angen ambulans neu injan dan ar frys, ewch i thai at y ffôn, a gwasgwch gyda'ch bys, gwasgwch naw, besu, gwasgwch naw, a daw help draw atoch chi. Dywedwch pwy sy'n siarad ac ym lle mae'r teleffon, a daw rhywun draw i'ch helpu gan sgrialu hyd y lôn. Gwasgwch naw, besu, gwasgwch naw, a daw help draw atoch chi. Da iawn chi'ch dau. Da chi'n gwybod yn union be'n neud hwn, tydach. Llongywiadau mowr. Reit, rhan ola i'r sofferins. Lembo! Cofiodd un o'r hen ganeuon gwirion a byddai'n canu hyd y lle. Rhedodd o draw at y teleffon ar y teledu, cododd y derbynydd a gwasgu naw. Gwasanaeth, please. Pa wasanaeth sydd eisiau arnych chi? Ambulance, brigad dan neu'r heddlu? Rhywbeth sy'n bod ar y chwaer i. Roedd y person ar y teleffon yn medru helpu Geraint i egluro beth oedd wedi digwydd. Yn gyntaf, roedd eisiau gwybod enw a chyfeiriad. Geraint Lewis, 7 Bro Cynan, Llanddedwydd. Beth yn union sydd wedi digwydd, Geraint? Esboniodd Geraint i fod ei chwaer yn cysgu'n drwm ar y llawr a fod o'n methu a'i deffro hi. Yn galw Plismon Puw. Plismon Puw yn siarad y besu. Torosodd. Da ni wedi cael galwad gan Geraint Lewis o 7 Bro Cynan. Mae o'n methu ar deffro ei chwaer Iona. Mae'r ambulans ar ei ffordd, ond mae'n siŵr y gallwch chi fod yna gyntaf. Mae eich taid nhw yn y tŷ hefo nhw, ond mae'n debyg ei fod o'n cysgu'n sownd hefyd. Trosodd. Dwi ar yn ffordd. Trosodd ac allan.
Ffordd ma, ia. Iona, ti'n medru'n nghlywad i, Iona? Brensia, Chanwyl. Plismon Puw, be da chi'n da yma? Di bob dim yn iawn? Mae'r rhai mod i wedi mynd i gysgu, di cymryd un o'r hen dabledi na. Lle mae'r hynna di mynd rwan eto? Rhain oedden nhw? Wel ia, arswyd mawr, beth sy'n bod ar Iona? Mae'n edrych yn debyg bod Iona di llyncu rhai'ch tabledi chi. O na, mechan i. Iawn, gwndwch, peidiwch â phoeni. Mae hi dal yn fyw. A mae'r ambulance ar ei ffordd diolch i Geraint yn fama. Geraint yn gwybod yn iawn be'n neud mewn sefyllfa o'r fath. Oedd o'n gwybod i ddealu 999. Da chdi, Geraint. Da iawn, Masi. Diolch byth. Oedd popeth yn iawn yn diwedd. Ond dach chi'n bod be, mi oedd Iona yn sal ddifrifol am spelen fach ar ôl ni. Oedd wir i chi. Ond dyna fo, mi oedd hi'n lwcus yn toedd, ia? Mi oedd yr pethau di bod llawar gwaith, ynddo? Mi gafodd hi help ar amsar. A i Geraint, i brawd bach oedd y diolch am hynny, ynddo? Mi oedd Geraint yn gwybod beth i'n neud. Mi ddario ffonio 999. Ond gwndwch wan, peidiwch byth a ffonio 999. Fel joc, neu os nad oes angen. Dim ond pan mae yna rhywbeth mawr o'i le, da chi fod i ffonio 999. Iawn. Wel, ma ni, Plismon Puw. Dyma dabledi loti. Na fo. Nawr te, mae fod i gymryd 2 dabled cyn mynd i gysgu bob nos. Wedi sgwennu'r cyfan ar yr ochr fan hyn, fel chi'n gweld. Ond, gofiwch, falle fydde fe'n werth gweud wrthi. Na fo ta, mi na i. Gwndwch wan, fa'n siarna i chi, Mr Caldora? O, dim byd o gwbl. Mae presgripsiwn i hen bobl am ddim. O, dyna fo ta. Diolch yn fawr iawn i chi. Os eisiau unrhyw beth arnoch chi, tra bod chi ma. Mo gwbl, Mr Caldora. Dwi'n iach, fatha cnean. Diolch yn fawr iawn i chi. Hwyl wan. A dyna fo i chi. Hanas, Iona a Geraint. Ond cyn i mi ddim mlaen am gwaith, roedd rhaid i mi alw heibio i roi'r tabledi loti yn doedd. Oedd hi'n falch i'n weld i, a fe nes i'n siŵr wan mod i'n esbonio iddi fod hi'n bwysig iawn iddi ddarllen y labal ar y botal. A gwneud yn siŵr, fel ddudodd Mr Caldora, bod hi ddim yn cymryd mwy na 2 dablad cyn mynd i'r gwely bob nos. Croeso. Plismon Puw, Plismon